Kodi zimachitika bwanji ngati mtsogoleri wamphamvu wa dziko lalikulu ngati America ayamba kudzudzula mtsogoleri wamkulu wa mpingo wakatolika pa dziko lonse lapansi? Kodi zimatanthauza chiyani pamene munthu wamphamvu ngati Donald Trump akuzitcha yekha ngati Yesu Khristu pogwiritsa ntchito chithunzi cha AI? Ndipo kodi izi zikutanthauza chiyani kwa Akhristu pa dziko lonse komanso kwa mpingo wakatolika mosogozedwa ndi Pope Leo namba 14? Lero tikulowa mu nkhani yotentha kwambiri yomwe yadzutsa mkangano pa dziko lonse kuchokera ku Vatican kupita ku America mpaka ku Southern Africa kumene mabishopu akana mwamphamvu. Mvidiyo iyi tikufotokoza zonse mmene zinayambira, masiku enieni zimene zanenedwa ndi tanthauzo lake lenileni. Khala nane mpaka kumapeto kwa video iyi chifukwa zimene mudzamva lero zingasinthe mmene mumaonera ndale ndi chipembedzo. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pa 8 May mchaka cha 2025 linali tsiku lofunika kwambiri, ndipo tsiku ili ndi lomwe Pope Leo namba 14 anasankhidwa kukhala papa. Ndipo makadino malingana ndi ndondomeko imene amagwiritsa ntchito posankha popu analowa mu conclave, ndipo mmenemo anavota mpaka munthu mmodzi anapambana. Ndipo mmodzi mwa anthu amenewo analipo ndi Stephen Breslin. Iye pambuyo pake mawu ake adafotokoza kuti ndondomeko imene amagwiritsa ntchito ma Catholics posankha munthu monga papa si njira ya ndale, iyi imakhala ntchito ya Mzimu Woyera. Ndipo apa tikuona kusiyana kwakukulu popeza mpingo umafotokoza kunena kuti kusankhidwa kwa papa ndi dongosolo lotsogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, pamene ndale zimayesa kuyikapo tanthauzo lina monga mukulankhula kwa papa kunena kuti kupanda kuti Donald Trump analowa mu utsogoleri okhala president wa dziko la America ndi kuti Pope Leo yemwe alipo pano sakadapeza mwayi okhala pa mpandowo. Mwanjira ina ankafuna kupereka ganizo lonena kuti kupezeka kwake papa pa mpandowo ndi influence ya dziko la America, ndipo nkomwe chifukwa choti Donald Trump ndi president. Ndipo mu Juni mchaka cha 2025 ndi pamene papa anayamba kulankhula mwamphamvu podzudzula nkhani za nkhondo zimene zikuchitika m'mayiko osiyanasiyana. Ndipo mayiko ambiri akhalali kumbuyo kwa papa ponena kuti ndi mmodzi mwa anthu omwe akufuna mtendere. Ndipo mukudzudzula kwake popu nkhondo zonse zimene amadzudzula ndi